Bonzour, sa va? Sa va? Eh, reponn mwa la. Wey, Billy, mo prezant twa mo vwazin Ti. Mwa mo Ice, ansam nou fer Ice Tea. To pe konpran la? Si to pa pe understand, wey, English, mo dir twa li an kreol, mo vwazin se Tite, mwa Glase, e atann pe koze la. Ansam nou fer Tite Glase. To pe konpran la? E kan to bwar sa, freser dan lekor. To pe konpran la? Wi. Hein? Non, pa bizin sa, mo sa, alright. Nou, kan nou bwar sa, nou pa peye. Eski ou peye, twa? Eh, nou pa bizin layann patat la. Demar dan lide. Defile, defile. Wey, kote nou ena nou mouton? Wey, nou mouton. Eh, Boldou, chek sa. To koumans enn mikrob ki pe anvayir mo lekor. Fran, fran, hein? Kan mo koste kot twa koumsa la. Eh, 40 degre lafiev mont dan mwa. Mem dokter pa kapav geri sa, Boldou. Eh, fran, fran tou. Me mo vwazin, koste kot twa koumsa. Eh, mo santi mwa gagn sansasion la. Koneksion la pran lor twa, vinn lor mwa, al lor li. Fran, fran tou. Eski ou kapav rann mwa enn servis? Biensir, Boldou. Mwa lape. Kisisa? Mwa lape. Lape, lape, lamour, lazistis. Hey, ankor enn ti papa skriptir twa. Fran, fran, sirman li apel Geppetto sa. Hey, gard li Pinokio. Oh, sa enn mari Pinokio sa. Wey, fran, fran tou. Hey, fran, bien skilpte sa. Hey, ki? Yeah. Sa, sa prouv la. Hey, twit mem plante sa. Parey CDM sote pa. Ki? Mo fer enn fizo. Mo twit enn brans dan so subwoofer. Eh, mari sound done sa. Eh, mari kanomba. Wey, 7.1, brother. Wey, wey, wey. Dolby surround system. Konpran? Eh, lego pou matier. Enn lekran plasma. Eh, vwazin. Wi. Sa lizie la, vwazin. Kler kom delo de ros. Orizinal sa, pi, eh, pa pi. Pa me la. Alright, mo kone. Bonzour, eh? Sa va, wi, si mo dimoun, mwa. Alright. Abe, pe gagn nou rantre la. Pe gagn nou rantre la. Ti anvi bos leve lor figir? Ti anvi mo plenn linn pa. Eh, mo plenn linn, vinn 2000 linn tande. Bon, bon, adres mo lego lor li tande. Eh, di mwa. Mwa, mo peye mem. Sa ou pa pou peye. Eh, non, me. Mi dakor. Se pa mo dir enn ti zafer, se pa tou lese. Zot pe fer boufon, boufon. Eh, boufon? Boufon, fode kapav fer sa, mo lami. Pa tou dimoun ki gagn sa style la pou fer boufon. Pli to konn fer boufon, pli to gagn sikse. Dali, eh, chek seve. Nou mal kwafe nou, me kapav to krwar, pli to mal kwafe, pli to gagn sikse. Dali, to pe konpran la. Mem ek to bann bertos kouma dir. Wey, to kapav gagn sikse dan fim orer. Alala. Vwazin. Wey. Diabol di la ki nou mank talan. Eh, nou ena talan plin nou lekor nou. Plin tank. Wey, mem morso pou li. Lagann demonstration. Osignol, Osignol de mes amours. Dès que le printemps brillera, descendez sous ma fenêtre. Ce soir, sous ma fenêtre, viens, Radi, Rossignol. Wey, ti pou poze, ti pou poze, ti pou poze. Tok, tok, tok. Rossignol. Rossignol de mes amours. Dès que le printemps brillera, descendez sous ma fenêtre. Toukou, toukou, toukou. Ki ou dir sa, Bouldu? Pey twa, pa pey twa? Pa pey twa ditou. La diger, sa vedir pa pey twa. Bann ti frer, bann ti mam, rann enn servis. Mo kone zot bann peye mem, me pa bizin, pa tap lor la koumsa. Li kout ser sa. Li kout ser sa. Mo gagn problem tomem. Hey, aret tras bourik sa. Se sa, pa konpran, sa pa soufer sa. Ale, vini. Ayo! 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 Vini, twa. Ayo! Vini. Pardon, pardon, misie. Mo pa arete. Mo pa arete. Léon! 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 Ale. Ale, Léon! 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 Mari dan vi dimoun, mo dir la.